Mate restu António Kau husi suku Naimeko seidauk hetan rekoñesimentu husi governu Timor-Leste. Deputada bankada opozisaun, Señora Sánsia Florencia Paixão Bano, kada fim de semana sempre halo kontaktu eleitorál ho komunidade sira iha baze. Iha kontaktu eleitorál ne'e, komunidade deputada husi bankada opozisaun ne'e hakarak buka tuir problemas komunidade sira-nian iha baze, ao mesmo tempo rona mós sira-nia preokupasaun. Hanesan iha ne'e ita haree katak família vítima husi suku Naimeko ne'ebé mak mate iha tempu 99 até agora seidauk bele hetan rekoñesimentu husi governu. Iha vizita ne'e, família husi família vítima António Kau hato'o sira-nia tristeza katak durante ne'e sira nunka hetan buat ruma ou valorizasaun ruma husi sira-nia aman nia mate iha tempu luta libertasaun pátria. Família vítima matebian António Kau, nia iha oan tolu. Iha momentu nia mate, nia oan sira sei ki'ikoan. To'o agora nia oan sira hola mane hotu ona, maibé governu Timor-Leste seidauk rekoñese sira-nia aman nia mate. Ohin deputada husi bankada opozisaun, Señora Sánsia Florencia Paixão Bano, koko hakbesik ba sira atu rona sira-nia preokupasaun. Iha vizita ne'e, família husi família vítima matebian António Kau nia oan sira na'in-tolu, inklui nia inan rasik, husu ba governu bele ajuda tau matan. Iha parte seluk, família vítima matebian António Kau nia inan hateten konsege rejistu iha 2009, maibé até agora seidauk iha rezultadu. Iha ne'e ita akompaña vizita husi deputada opozisaun bankada Fretilin, lori mós apoiu balun hanesan nesesidades bázika iha foos, Supermi ho mina hodi entrega ba família matebian António Kau. Ne'ebé maka afeta ba família, ne'ebé maka milísia oho iha setembru, setembru 99, ne'ebé maka hetan tiru husi milísia Sakunar nian. I ohin loron ha'u marka prezensa hasoru no mós halo be diskusaun hamutuk ho família vítima. Triste tebes tanba família vítima konsege hato'o iha ne'e, família ho naran Nkana António Kau, nia feen naran Eliza Nuno, nia oan na'in-tolu. Na'in-tolu. Oan feto hotu, ne'ebé oan sira forma ona família. Konsege rejistu ona iha komisaun omenajen, liuliu ba asuntu vítima 99 nian. Maibé até à data, família vítima mós seidauk hetan apoiu husi governu rasik, ne'ebé mós seidauk tau matan ba família vítima rasik. eziste ona iha 2009, iha Ministériu Solidariedade ka MSS husi nian no mós to'o nasionál. No família bá cek hela de'it to'o agora seidauk simu apoiu ne'ebé maka sira merese hetan. No espera katak iha loron veteranus ne'e mós labele haree iha parte seluk de'it mós tenke identifika ne'ebé maka sai vítima loloos, ne'ebé maka hanesan veteranus loloos iha ita-nia RAEOA-ZEEBS. No mós família vítima ezije katak sira mós la konsege hetan apoiu, to'o sira forma família, to'o sira konsege halo fila fali sira-nia aman, nia mate-isin ka nia ruin, hodi atur fila fali iha nia fatin didi'ak. No família vítima kontinua husu ba apoiu ba governu rasik hodi bele tau matan liuliu ba sira-nia inan, no mós oan sira, para bele hetan apoiu ne'ebé merese ba sira. No ha'u rasik mós sei lori reprezenta sira to'o iha nasionál hodi bele buka tuir no cek fila fali data ka cek fila fali naran ne'ebé maka rejistu ona ne'ebé ke sira merese duni atu hetan apoiu husi ita-nia governu rasik. Klase, primeiru vez de apoiu primeiru ba vítima iha suku Naganeto, seidauk hetan buat husi governu, até agora mós. Ba naran ne'ebé maka rejistu, maibé atu hetan apoiu seidauk. Iha ne'e naran ne'ebé maka. Ida naran sarani ha'u ladún hatene, ida naran ne'e sunu iha bairru Ailao, António Kaume maka tiru iha. Seidauk hetan. Na'in-rua ne'e hotu seidauk hetan. O housing, o housing para mim. O housing para mim, para mim. Kalau ini akan ini kalau kan saya itu kan saya kenapa? Lalu pernah utang kan kena lentang, utang. Utang. Orang satu sini. Utang ke kalau dia asik. Ikan mau utang, Antonius kan.